Tikulandira Malawi chokera zigawo zosiyana-siyana zimene mukuonera kanema amene kanema wa Times komanso kulandirani program imeneyi ya Kwagwanji. Mkatikati mwa program imeneyi timakhala tikuonekera nkhani zina zikuluzikulu zimene zamanga nthenje ndithu mu newspapers pamenenso timakhala ndi akatswiri athu amene timagwira nawo ntchito kuno kuti atithandize kusakatula ndithu nkhani zimenezi. Ine dzina langa ndi Yankho Seunda ndipo tili pano kuti tiunike nkhani zimenezi takhalani pomwepo. Kuno mstudio muno sikuti ndilimo ndekha ndi mmodzi wa akozi a nkhani kuno ku Times Group Bambo Stephen Dakalira ndamene atithandizire ndithu kudongosola ngati imene choyambirira Dakalira ndakulandira. Zikomo kwambiri. Mukhale umasuka. Aitamika. Mukalamba re? Woneka imvi. Ma Christmas ndikutajapo eti. Ma Christmas mwaja komanso mwina kucheka kuti ntchito ikuchuluka. Fa ntchito soka majiko. Makalabisa. Aza kuti mpundu izi. Chabwino tini nkhani zingapo zimene timafuna kuti tiziunikire tsiku la lero. Kupatikiza nkhani imene ili pa tsamba loyambirira ya newspaper ya The Daily Times. Nkhani imeneyo kamba nkhani yogwirizana ndi 1 billion kwacha imene abunge la Malawi Electoral Commission akuifuna. Nde amenewa imenenso lili bunge loyendesa zisankho ndithu mdziko muno ali pakalikilika pofuna kugawa ndithu ma constituency mdziko muno. Ndi akunena kuti ntchito imeneyi ikuperewera 1 billion kwacha. Sindirama yochepare. Ayi ndikampukutu ndithu chifukwa chonena kuti akuti boma alidagayira kukali 500 million kwacha pakana ali panopa. Ndi 500 million ndimene ilipo idalowa koma 1 billion yo ndimene sidaoneke bwino mtu wake pakana ali pano. Koma chodziwika chonena kuti ntchito ikuyenera kukhala kuti yamalizidwa yagwiridwa by chaka chamawa. Tinene choncho ntchito yopanga review kuunikiranso bwinobwino kuti kodi nanga madera amene ali madera athu amakhansala madera amakonsolowa tingagawenso bwanji chifukwa nkhani yaikulu ndimene nena kuti pakati pano paja pali ma constituency timati 193. Ndi afuna kuona kuti kodi ma constituency wa sitingagawe kwa chepetsa ncholinga chonena kuti anthu mmakwalamo anthu mmaderamo adzitha kuona ndithu phindu na kuti ayi ifenso tili ndi aphungu athu tili ndi ma khansala athu amene akumatiyimirira ndikuti tikumaona ntchito zachitukuko zooneka ndi maso kuti zimene zikubwera kudera kuno azifikiridwa ndi thandizo lokwanira. Chifukwa kuti pakati panopa chimene akufuna nchonena kuti ataonjezera ma constituency wa kuti mwina malo moti zikhala kuti anthu kaya ndi 500,000 ali pansi pa MP mmodzi. Zimene zikhala kuti zovuta kuti no zochitika zilongosoke. Afuna kuti mwina amakhala anthu kaya ndi chama 50 chakuti 1000 50 chakuti 1000 azikhala anthu ochepa kaphungu mmodzi. Kuti pamene mwina adzisana kuuzana zenze nichochita kuti kodi ifeyo chimene tikufuna ma priority athu ndi chani nanga kodi tingathandizidwe motani. Ndithu ndiye nkhani yake ndimeneyo. Koma nkhani imene ingakhale ili yabwino komanso so iliso ndi mwinaso kuipa kwake koma ka challenge kake kwambiri mungathe kuti unikira mbali imene. Andi ena swale nakatswiri kumene kuti ho matches nkhani kuti njabwino yobweretsa chimwemwe kwa Malawi kuti ayizikhangaliza chitira bwino kuti azifikiridwa bwino lomwe aziyimiridwa bwino. Koma tikuyangananso mbali ya ndalama pano tayamba kayiona kuti 1 billion ikuchepa yongogwirira ntchito yowunikira ita kaununi bwinobwino dongosolo ndi anthu kumati koma nangatsa pano tikaonjezera ma constituency ndi maodiwo chifukwa zaso almost doubling tsopano mafigures sinde kuti paliponso tikudzaonjezera masalale ama MP aphungu athu aja kuko ndikuti pachato sajidwa pati tionjezereni malipiro ndi paja machita provoke ko basi machita provoke ndakuona kuti tsopano tikatero chinambala cha aphungu chikukwera ndikuti so ndalama zikukwera komanso ndikuti even ndalama zogwirira ntchito zachitukuko kanziyani na constituency development fund aja ma CDF komanso ngakhale za makonsolo kumene ndalama zimene zopita kumene kuzoti zitumikira anthu ndikuti ka budget kadzikhala ngati kakukweranso. Chifukwa chonena kuti nangasinde kuti ntchito yachuluka madera achuluka chomwecho boma silipanga ndalama. Ndalama zake zimatenga ku misonkho yake so ya inu ndine ndi awo kunjako. So tikateno ndiye kuti
amalawi tikhoza kuwayikaso pa chipinjo mmene akunenera mula akatswira achina Milias Tobias mmene mwa Mustafa Hussein aku Chancellor College komanso Professor Kaluwa ndithudi ati nchiyembekezo pachameke anena kuti ndalama kuma 1 billion imene mwina pena itha zatuluka mu chaka chamawa kuti azatha kuwagawira kuti amalizise ndi kugwira ntchito ngati imeneyo tikaunikira ntchito zachuma zimene zikufunikira mwina pena mdziko muno tinene kuti ntchito iyi njofunikira kwambiri pamenepo silinganene patakonena kuti ndalama mwina yachulukitsa ife anavomereza kale kumenera kuti zimatengera ndi mapriority kodi pakatali pano pangati dziko chimene tikuchiona kuti ino chili pofunikira kwambiri titalongosola tithane nacho ndi chiyani tikachotsa 1 billion kupereka ku Mexico kodi kumeneko sikusafala ntchito yolimbana ndi COVID-19 ayi ntchito yonetsa kuti zakudya Adimark mwina ikugula zakudya bwinobwino ndikupeka zitsanzo just like that zitsanzo zabwino ayi koma zitsanzo zabwino tikungonena kuti monga ngati chimenecho icho kuti kodi pa zimenezi kapena apo pamene tachepekedwa ntchito tikonze nsewu tikonze misewu zitithira bwanji iyo ukoso kulipa jamayi Martha Chizuma amene afuna kuthana teko ndikatangale afunanso ndalamba kuti athamange ndiye umati ukaona kunika kuti kapena iyi titayimika pakhoza kukhala tizinake zasokonekera kapena moyo ukhoza kupitirirabe tinkudzayambira apo koma tisatsogoze choncho chifukwa kuti ngati anyakane kuti zikuoneka kuti pali kuthekera komanso anthu akufuna kwabwino achuluka kuti zikhoza kugwirika tiyende chiwoniso amanena kuti tsokonombwe adatha mtunda nalumba tisamaope fika ayi tisaosamope nambala titindi chembekezo ndikuti zitheka ndithudi wa chabwino paliso nkhani ina imene latisanulirayo seti makhawa ndika Friday Shaker yes ndika Friday Shaker katsikula lero amene waririmbira ndi Yohane Simon nyamata wabwino kwambiri komwe kumangozi komwe kunyanja ni nyamata wabwino kwambiri amati thandizira koma amene akudandaulana kuti nsewu wopita kumakanjirawo ukhangati kuti suli bwino akuti hero on road to Makanjira kuchingereza kautero ndipo sakuti amayi hero ndi gahena kugahena ndakuyerekeza kuti ayi chifukwa ndi chipinjo kuti uyende pa msewu umene uja munama kuti uchoke ndithu wachoka pa kumango chiboma mwafika pa roundabout paja nakhota pa mbalo kujani upatuke tsapano kuti ayi tikukhota tikuyamba no kulowa msewu wopita umene wakumakanjira kuli phada wa mtundu sizokhazo tiye ndione mabridge amene amaoloka kumene kwa anthu mabridge ake ndakalekale amekedzana pa Chingereza matcha kuti Bailey bridges mabridge tomayika matabwa apapo newspaper lathu anachita kujambula chithunzi nachita pamene muone kuti bridge yakukoloka ndi madzi ndithu yapita komanso ndiziya kuti makhala timabridge ngati takwathu nkhotakota sewasalima tomakhalaka choti singoleni kuti ngati ufuna kuti gawo nayi kuti zako adutse simungapisane uime wina adutse kaye adutse kaye ndi kenaka adutse komanso ngati ili track amaweza kuti yazungulirani bridge yache si iyo tipa posa chida pa idagwera ida pa bridge komweko kumangochi komweko idagwera ndithu pale chimuzukhala bwanji ayi bridge itu yachepa chirole sichikadapita ndithu ndiye ndimene aona kuti ayi komano anthu akuzunzika ikafika nthawi ya kampeni anthu amabwera ndithu amabwera mabwana umene kumadzanamiza kumadzauza ayi koma mundisankhe mundike pa mpando ndikonza mabridge tithandiza kuonesesa kuti chiluko chibwere kuno akunena mwachitsanzo kuti wena amene adalipo mbuyo mwada abwerako umenewo ndadauza kuti ndika chinsewu chovuta kudutsi kuno sizokhazo tika kunoko airport ndikudera wabwino kuona kuti ntchito zokopa alendo zikuyenera zizilongosoka ndi mangochi tikudziwa kale kuti mbali zina kumene kuchako mati mukafika kuti koma kunoko ndidzafe ndidzaole ndi kumadapata tsono mangochi yomweyo ukapita mbali naye zovutiranji khwesi ndithu nanga upite kuvutika bwanji sewu suli bwino anthu chitukuko kulibe sichioneka koma yonseyo nyanjayo komati mukautsa sewu umene wogamphukawo koma iyo nyanja ijalo ndiyo ili njowongolaso ndithu chimodzi kwa basi mwinaso mwanzakeso omaoneka no blue bwino kuposaso mbali naye ndithu ndiye ndimene akuona kuti ayi nthawi yakwana bwanji pamene boma mugwiragwira mabudget mukuchitachita za chitukuko zokonzazi mutaona nkunikira kuti kodi dera laku Makanjira mulithandiza bwanji chifukwa imene iyi pa Chingereza amati ndi gateway to development to chitukuko chifukwa kuti kumeneko
mukhoza kuchita ntchito zambiri zokopa alendo komanso misewu yatakhala yakonzedwa bwino panja kumene kumakanjirako kumakalumikizana ndi Mozambique ndi kumene koso yayi ndikuti tikhoza kumatolera pakati pamati kuti border post ngati yakumeneko ndikuti zosadalirika ndemati kuonongeka kwa zinthu zinkulekerera kwa anthu andale kwa basi andalewo atsogoleri nanga si dziko lilo zimadziti ndila tonse ndimene ilipoyi komapeni ndila tonse amene nanga siti kanoti ndila tonse ambirano kuti munanga ndila tonse alliance tonse ndila Malawi onse in fact concept ya tonse alliance imachokera poti tonse anaticheratu kuvuta so dziko lino la tonse kayangwa kwa Mbaluku kayangwa kwa okumakanjira kayangwa kujeni uku kwa makuta ngati ine kayangwa kuti tonse tizoona kuti aya chitukuko chikulongosoka andi chikuyenda misewu ikubwera ayi hotela yapa mwamba ikumangidwa akufa adalonjeza ramene otime imeneyo ngakhale mudzisopita mene nkumakachita tu golf uchira kugofa kumeneko kumangochiko kuti ayi kudzamangidwa nthu airport kudzamangidwa mahotelu golf course yovuta biro mene mabwana adzikati achina inuyo ndekuti achina kumwembe inuyo akasakula ndabale ako ayi koma inuyo mabwana maika kaujenera ayi nini nyamata mabwana maika kachibaphi apa kachibaphi ndi mdzibiro mene wonko ngomakayankhula chingerezi chicha so zimene zikufunika kumene koma kuti zimenezo zitheke zilongosoke nkhani yake ndiona kuti makobiri akuyenera kuti apezeke komanso mtima ufuna kuti kuladirawo ukhalepo chokera kwa boma komanso ndi anthu ake kandi mukhoso nikuti andale athu akuyenera kuphunzira kunena kuti akamapereka malonjezo azikhala ni njira yokwaniritsa malonjezo chifukwa ngati awo adanena kuti ayi ndipo ndalama zake tazipeza kale adatero koma mpakana pano pandithu ayi si ya wabwera udandalwanso apa muna kapena zili nthumba ndalama angoyembekeza adapita nazo ayi muna zili nthumba kabasa ngosesunga ubwino wake amene sakwatchulawo ali kuboma komweko boma lomwe la Mangochiro ndi adakhala ali nazo ndiye sakadatha kungotulutsira komweko kuti tiyambeko koma mezi limu ndikuti ayi zavuta ndiye tioneno awo abwerawo kuti alongosola bwanji chabwino paliso nkhani ina newspaper ya The Daily Times anzathu awa amwene akudandaula kwambiri adandaulira ndipo akuyilirira teko ogo nthambi ya immigration chifukwa choti nthambi imeneyi pakati pa yakhanga tikuchita ka exercise kana kakunena kuti afuna apeze iwo amene akukhala mdziko muno mosavomerezeka ndi akumachita ndithu makapotengera kuti panonso paja kumayiko ako amwenyeko India, Pakistan, Bangladesh kukhala kuti kumene kujatu corona wapano third wave wavuta kwambiri ndi arafika hajat ndi ndamene analira kwambiri kudandaula kulira kodi paja iwo ndabungwe Malawi Asian community chabwino ndi analira kwambiri kuti banja pali mutipweteka ali nkhani imwe mwayimvaso nami ndayimva ndithu koma ili pawiri ndimene ndinamo chakumene ambira kale kuna kuti poti kukhala kuti matenda awavuta kumene kwambiri ndiye afuna kuonetsetsa anzathu wa immigration ndiwena kuti mwina kuchita import covid amene watsopano ovutayo chite ngati tachepetsa chiwerengero ndi akumakhadi very strict kapena kuti akumavuta ndithu kuti anthu asamangolowa mwachisawawa komanso amene ali mdziko muno adziwe kuti munthu iwo analowa bwanji nanga kuti izi kalata zoyenerera ali nazo ndi chifukwa akupeza kuti amayiro ayenda ati nthawi zinakhomo ndi khomo koma chimene process koma yofunikira chimene chatsisadzayi kuti chuvichoke nyanga chimene akunena kuti tsiku lina kuti mpakana adafika ma 3 am mamawa mulilongwemo kayankweli yathu kayankuzi kumene kuja kwa mwenye ndi wapeza ndikudi osaliso mwina so odi bola nakaso akachita odi ndimati mayankha bwino ayi ndikuti mudzi li bwino koma odiwa ma 3 kufika 3 muja wa bam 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 ndakachita bam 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 ngati wakuba ndoti anthu manda nkhondo atipweteka mutitani tuluka ni mifuti akugwira afike tikuthandizeni ndakudabwa bambo awapeza tu anyamula zitsulo ena kuti makoroba sidzibwana zimenezo kuti jona kuti
akanati kuti safuna watsekulira akutakuza akanatha kungokanula cholinga alowe ndithumene kama tikupitira pano kuchita chipekisheni makalata zikalata zili kuti ma officials amene aku immigration zokhala bwanji atimene zimachitika zimenezo kumeneko kuzombanso chimodzimodzi koma tsona akuluakulu tipatsane ulemu tilemekezane mpakana kufika kwake mafikidwe ake ndi amenewo iyayi musandisokone musatigwire mangoti tsopano tibwere kumbali ya amayi anzathu apaja ena achimwenya ambiriwa ndi achisilamu ndi amakhala ndi hijab amatsinda kuti ndinanga sitione kuti zili pa makalata zinkhope ndi yomwe injanwe ndiye kunali kuwavulitsa zimene zija ndi koma machitidwe akeyo zikuona kuti ngatafika podandaula sizinakhale bwino so ndimena kuti tatiye tizikhala ndi umunthu komanso tidzilemekeza maufulu amene tili nawo ufulu wachibadidwe ufulu wolemekeza ndithu kuti awo atenti alemekeze ndi munthu osati mumuope koma kungolemekeza amalawi tiuziwa zoti lamulo liposa mphamvu tiuziwa so kuti tikudusaso munyengo za zovuta kwambiri chifukwa ka new strain kangamene kakukhangala kuti kakupereka bize ko basi amwene sizikukhala bwino umati ukamachita kuona koma kunoko zikukhala bwanji ati mayiko paka na 40 kakapweteka kale ndi tukavula zanthu ku India umene kunenedwako kumapeza kuti anthu no afika pogona pansi mabedi adzadza wena agona pansi wena ali mgali moto akuchita ubweza ayi zipatala zakunodzi kwadzadza ndi anthu achati pachali mchuma kusiyana ndife chumabe tikafanizirabe ndife chumacho sili kuthandiza upeza kuti munthu ulinacho chuma chambirimbiri cha nkhani koma amene zafika mponena kuti noma tikanatha kuthandizani koma unani masilinda a oxygen tilibe mankhwala okwanira tilibe madotolo lero ngakhale kuti agone kumene zikuvuta chifukwa kuti makesi achuluka ndi nchifake kunokwana kupewa kuposa kuchiza fati mamva so ku South Africa kusalitso yes ka strain kamene kakafika now kwathu kuno chimene chinapangisa kuti nomwina anthu achite jenkha ndi zimene zinazamveka sabata zingapo zapitazo kusalima kucha kusalima chifukwa makosana amene aja adapeza usalima aja anana kuti angofika nawonso chokera ku India komweko ndamwe nyochokera ku India ndi makhanga kuti malolero awo salali bwino makriye kwachita kriye kwake sikudali bwino ndi kumene kunachititsana kuti anthu adzambatuke ndi imene kumana kuna abungwe kuti ayi tiye tilemekezane ngati anthu afika ponena kuti afika ali mdzikalata ndiye kuti wena aka immigration awalola kuti adutse ndiye bwanji osayambira ufufuza umene kuti amalola bwanji nanga anthu apo walola zikalata zawo zili motani malo moti kungopita anthu ndikupeza kuti ndikuwachotsera ulemu mmene zinakhala bwino kuzambatuka sikulamba koma mmene umazambatukiramo ndi pamufunika ndithu pakhalebe ndithu pamenepo pati kukhala mdziko lonena kuti timalemekeza ufulu wa anthu ndithu kwa basi ndi sizoti kasanze komwe ati momwe muno kangotipeza koma amene asati anthu ndome kuti mazindikira amalawi timanzika kuti ndife anthu a ulemu komanso akhalidwe chimene icho ndithu tisamayiwale chimatika patsogolo kulikonse umene ungapite akamva anthu mmalawi amaulemu ankhalidwe komanso ndi anthu ozambatuka koma ndi ulemu chifukwa inunso tibwana timatha mandizambatukira kanthake nakachi kundizambatukira koma ndimazazona kuti muli ulemu mukuzambatuka umadziwa kuti ukamachita choncho umadziwa kuti ayi ndilemekeze mzangayi chifukwa chikachotsa zina zonsezo tonse amene ndife ine ndi munthu inunso ndi munthu chifukwa tikayima pamaso pa leza mphambe Allah chihuta wamakamu tonse chimodzimodzi saka ndina kuti awa avala ujeri kajeki kasuti ali ndi ka success curve samayang'anira zonzo mwaona nkhani chakumene kupita sopano koma mumwe madzi ayi tikamwere madzi ndithu programu ya Kwagwanji ndimene mukuonera tikadapitiriza kusakatola nkhanizi ndi bambo Dakalira tichiteke ka break pang'ono tibwerera kuti tiunikireso nkhanizira. Sometimes you just have to die a little inside in order to be reborn and rise again as a stronger and wiser version of you. We care about our image, but we care about yours more. The Eagle has landed. We have invested into the largest and modern goss news web for newspaper publishing.
Welcome to the quality that you have always known us for. Advertise with the best. 0888-118-133. 0887-055-793. Leading is our way of life. It's about time. Pamene wena amati kanthu nkhama, wena amati mwayi suponya mwini. Peza ni mphoto za Nkhani mu mpikisano wa changu pamalo promotion ndi Times Radio komanso Times TV. Tumizani message yolemba changu ku 1895 kuti mukhale ni mwayi owina mphoto zosiyanasiyana kuphatikizapo Mazda Demio. Mpikisanowu ulipo mpaka na pa 30 June chaka cha 2021. Tumizani ma message ochuluka kuti mwayi wanu uchulukenso. Ndondomeko zonse zoyendesera mpikisanowu zizatsatidwa. You can get the latest news happening around you right on your mobile phone by subscribing to 1895 on Airtel. For English news, send Times to 1895. For Chichewa news, send Time to 1895. For TNM, send the word Times to 1895 for both Chichewa and English news. Stay updated with current affairs with Times. Terms and conditions apply. It's about time. Iso ni pamene tikutsendera umalecherecha program zilipo nkhani zingapo zimene timafuna kuti tingoziunikira zimenezo zili mu newspaper ya The Daily Times. Nkhani zopeka chidi kwambiri zina sizingathiwikapo muno kwambiri malingana kunena kuti nza ku court koma pali maona kuti high court imene ili yakulilongo zilozolo inakhangati kuti kunali application imene idaperekedwa ndi former budget director Pompuyo komanso anthu ena 118 amene amafuna kuti kesi yawo ya 2.4 billion kwacha icha ati isapitirire. Ndi application yawoyo adakamba zonena kuti amayi SMS ompo ukhangati kuti akhala kusiya ntchito amene ali judge akhala kusiya ntchito ndi kesi yawo isakhangati ikupitirira ndi akana kuti ayi nkhani imene ipitirire zona pajanka bundle 2.4 billion 2.4 billion yes 2.4 billion imene yakhudza nkhani anthu amenewo ndimene momwe ndimene manenera kuti anapempha kuti anangasi poti ajajiwa contract ikutha awapita kopuma kwambiri pa 1 June chifukwa kuti idatha kale ndi chaka chatha ndi a judicial service commission ndiyesa komanso a president idakomera nkuna kuti ayi ntchito apitirize ndi wachito extend contract by another year ndi kamafika pa 1 pano zikhala chani kodi ikutha ndi awo kuti ayi tsopano mmene zili majaji waupita ndi nkhani isi mukadangoita ila uko ndi mayi waona kuti ayi ndikadali nayo nthawi ndikanali ndilipo alipo komanso amene kuti nkhani imene iyi chimene akanena kuti kweni chota kuti sinkhani imene kuti iyi adzikambizana kukhotiko kuti akhoti ndamene kuti ayi basi zithere apa kumene musira chifukwa kuti nangasi that's now tikulawa ku employer employee relations pakati pa iwowa ndi amene adalemba ntchito ndi akuna kuti ayi ngati pano pakadali pano zimene ndandira zikalata kuchokera kwa registrar amene a registrar wa ku high court anapereka kuti ayi milandu ikupitirira mayi nkhani njandi tiyene ziziyenda pokapoka inafika soti communication ichokera umeneko kuti ayi ikuti ayi ambali mwaima olo iya nkhani basi tiyeni tilibe nayo bechedwe ifere mazira dzitengera kumeneko koma pakadali panopa anati ayi nkhani ilipo tiyeni tiziyenda nthawi ikanali zikakhala zinazo tizaziona ikafika nthawi imeneyo ife tizisatira benkhani kwa basa Malawi nayo paja malamulo amanena kuti pokapoka ngati akhoti atabwera nkuzanena kuti uyu ngolakwa ndi kuti munthu ngolakwa koma anthu awa sitingati kuti ngolakwa ndongoganiziridwa anthu akuzengedwa milandu akuyankha milandu ngati sindikulakwitsa so innocent until proven guilty so palibe amene akuti ayi kapena ngolakwa koma tingoona kuti nkhani
nkhani yakachigeti anthu abirana nayo chidwi kwambiri mdziko muno nchifukwa chake ndithu anthu amayang'ana ndi chidwi olokang'ono 2.4 billion sikuti olokang'onong'ono kakamveka anthu amafuna anthu amatani amatembenuka kuti kukhotiwa 2013 mwati 2.4 billion zukhaba anthu amachita moto ndiye nchifukwa chake pakana pano anthu adakali nayo chidwi koma 2.4 billion utogulira maviwiri ngati ndipo nthawi imene ijayo nakasiza zaka zingapo zapitazo ndikuti so 2.3 imeneyo kanali kandalama kamphamvu kwambiri unatogulira oti ma extra lot ngapo to eti zotheka chuluka koma za ndalama zili apo ena nde alibe ndalama hayi kulibe ena ati alibe ndalama ma waterboard akuti ati ali mmaluzi kwambiri ali mmaluzi kulephera kupanga meet demand ya madzi mavuto pipiri ndi ati uzi zimene zina Ministry of Water and Natural Resources zonati mati kuli mavuto chipwirikiti kwambiri amayankhula dzulo ku nyumba ya malamulo anabanda mai nasitembo timada anabanda kuti ndi anabanda meza kulilongwe city kodi south yani imeneyi chamukawale umapita uko ndithu ndeti mati IMP athu nabanda ndi adayankhula dzulo mparliament kuti ayi mavuto ali tutuwiri ku nyumba ya malamulo makamaka ku kampani za madzizi mabungu ya madzi atchula china blantyre ya water board ati changotsala basi dzina Central Regional Water Board ndi jerejere masanza zimene zikuchitika umeneko zosalongosoka kumapesa kuti zinthu zili mapala stato amayenera kanthu kasemi company state kuti kwakukula tsanga kuti akuyendesedwa ngati company ngakhale zoti ndi company zaboma komabe ndi company chachikulu ndakuti ayi unaona kuti ntchito zambiri sizimayenda bwino kandi ndalama sizimalongosoka alibe ka revenue kamene akutolera zochepachepa akuti enanso mpaka nalero akugwiritsa ntchito mapaipi a 19 gobede akalekale mapaipi otengera madziwo mmene anazitengera kalekale madzi amene amabwera mipopi mabwera mmakomo mwathuwa akuti mwina amene adayikira boma lija la Dr. Banda odyedwa mchiso mapaipi achi kalekale ayi nakasumira ubwino ngona kuti zitsulo za nthawi imeneyi zamakedzana zidali zolimba ndi nchifukwa kapeza kuti mpaka dali pano zikumatheka komabe akuna kuti akutaya ndalama zambiri chifukwa chonoti mapaipi amene akhala agwira ntchito atopa now mamota akonzedwa asinthidwe ambiri sadatero ndi akuti 50% theka limenelo zimene amayenera kumakhala akutolera zingopita madzi ngati ku Blantyre Water Board komatu nthambi imene ndiyofunikira kwambiri tikamayang'anira ndithu nkhani ya umoyo ndithu mdziko muno yes madzi ndi moyo amatero umene ena akambapo mbuyo munena kuti koma makampani ngati amene wa Water Board na Eskom zangokhala unena kuti alibe ngati wopikisana nawo nchifukwa chake zinthu zimakhala ngati kuti zikuchita jenga komanso chifukwa alibe wopikisana nawo amene okhala ndi advantage chifukwa chonoti nakasi alipo okha yes nanga pamene ndimupanga relax ine mwachisanzo ndipereke chisanzo ine amene ndilili pakati pano kunena kuti ndikugwira ntchito ngati ndilibe wopikisana naye kuti awanda ajasangati kugwira ntchito imeneyi wina aliyesangati kugwira sindizinyamwa ni nyamwatu ndikuti ukatero iweyo ngati munthu ulibe umunthu chifukwa chonena kuti nangati uli munthu umana kuti apapa sindilipo ndikupanga ndekha ndiye ndipangene zozizwitsa kuti anthu aja adziwedi kuti oyes uje nkatundu awanda katundu kuti olo ena atakhala kuti mwadzidzidzi ena abwera uko kumbuyo abwera kuti andipanga zakuti azichita jenga azidziwaso kuti ndampeza inde namando ayo koma ndakatundu so zimayenera kukhala motero kuti nawonso ngati chimodzimodzi that's an advantage kuti they have a ready market chingereza ikamatiro kupeza kuti market iso mwina osamayipanga satisfy akulephera kuifikira komanso pano akuluakulu mukanakhala kuti muli ndi dongosolo bwinobwino mapaipi tinaona kale ngakhala Blantyre Water Board akuti mapaipi sidaona kwani chaka chathachi amayika zimapaipi za blue misewu mapaipi ayi tayika tanki kudera lakuti tayika tanki reservoir tanki kwakuti posachedwa popo kwambiri lero ngoma kuti ayi nkhani ngati zimenezo ayi mapaipi koma mosungira madzi zativuta tili mmaluzi tashota zikupita kuti meneko ndalama zoyenda bwa Central Regional Water Board ndipo imija silima imvetsa bwino inangokhala mwina ludzina masiku ano Central Region chifukwa kuli Longo Water Board ndiye kuli Central Regional Water Board just like kunosoma khala Southern Regional Water Board so kona amene wamma region wanso I think kumene kunde kumakhano kugulula kwambiri no
basa ati zimuyenda pa nyutu koma ubwino wake paja kuli a vice president amene akuyang'anira akagwiridwe kanjira pamboma ndi kuti ni nthambi zake zaboma zosiyana-siyana ndi kuti kumene kofunikanso ndithu kufinyafinya kuti achiuchitika kwenikweni chifukwa ngati aminista nene kuti ena anabako ndalama pamene pakubwera mayi Martha Chizuma paja kuti timva nakasimwachulaso zoti ayi vice president makuti malipoti azimenezo kuti paja apereka lero ndiyesa ndiriwine kuti imva zenizeni kuti tisinthe zinthu kuchita turn around bwinobwino zikhale motani kumeneko kuti takamba za vice president zangoti kumbusa tonkhani za chipani chifukwa muliso nkhani za chipani chabwino newspaper ya lero ngati munthu sugula kuti munthu ngolozero imapakira imapakira kwambiri 600 kwacha hadi kope 600 kwacha ikakhala uji ne edition ija 300 kwacha ndi amene kuti zipana zipanga challenge kuti ndalama zanu mmazitenga kuti kwenikweni ndi tasara ndi mwezi umodzi pamene tikuyembekeza kuti a registrar of political parties akhale ndisona akukwapula kwambiri nene kuti makamaka zipani zina zimene zikuyeneranso ndithu zipange register bwino lomwe a Center for Democracy and Economic Development Initiative apempha registrar nene kuti bwanji mwapempheso ndithu azipaniwa kunena kuti apereke information yogwirizana ndi kumene ndalama amazitenga zoyendesera zipani zawozo zipani zimakhani ndalama kwa basi andi panopa chimene akulimbira mtima kuna kuti afotokoze zimenezo nzona kuti kuli panyamati Political Parties Act imene tsopano yokhala ngati kuti no ikuakakamiza kuna kuti kaya wina afune kaya asafune adzibwera ndi kunena kuulula kuti ndalama tikuzitenga kuti ngati zipani amalawi azidziwa palibe zomwe nota talandira ndalama kwa akufuna abwino zimene ofuna abwino ake ndani ndani chifukwa zaonetsa kuti ena amatala haya akufuna kwabwino ngomapeza kuti mina akusolola kumasolola mwina makampani kana chati matchulaje ena akuvulikaje tezoona apo titeko mbuyo kuchita kadina basi ati iya parastato ina yapereka ku 5 million apereka makuti zinthu ngati zimene zichi olo ena kupeza kuti ayi akuchita chimadilu ndiyo ena kuseriku zidatuluka dzanadzana li mkhoti mponda matiki wina adayankhula iyayi ndimatenga ndalama kupereka pamene zimene ifa amalawi sitimadziwa dzidzidzi aliyense so ndilamulo limene li panoli adzikhala kukakamizika kuti adzifotokoza ndalama zikuyenda kuti zikuchokera kuti zili motani just like mene wachitira timaona akampani amatulutsa ma financial reports yawo kuti zili motani zayenda motani komanso chokhumudwitsa nchonena kuti office ino ya registrar waza zipaniyo konga ilipo yabwinobwino yokhazikika kula anthu ogwira ntchito okwanira chifukwa kuti zilongosoke tikadayambira kukonza ku secretariat iko kuti kumene kuti tunawonso zikhala ndi mphamvu just like tamva kuti ayikuli ombudsman okuli vacancy paja kuli vacancy yangu koma kula ICB ayi zote zipafunika mangolomera ovuta nakasimunthu odziwa malamulo ino ndine timakukhala ife ngozo message ife message kujeda kandi kwa ndimene yona kuti ayi tikonze ku secretariat iko secretariat ya registrar of political parties kuti kumene kujaku anthu akhale okwanira adzitha ndi kumagwira kuti akuluakulu kachipani kanuka tukachita strike off ife simukukwaniritsa izi simukunena simukuwauza Malawi kuti zimene ziyende tapatse mphamvu office iko tikupereka ndalama uchipani si chinthu cholakwika munthu mathotenga basi ayi nine ndika 3 million wafana ndipereke ndalama chifukwa mali chipani ndi anthu chipani ndi anthu komano silingatsutsa zizichitika mo mazikhala transparency mooneka chifukwa china chake chikumachitika chodabwitsa mpamene timapichirana sono jenkha kuti kodi mmesamati munangopereka out of goodwill then mukhanga mufuna zinthu zinaso baya muchita business kapena ina donation that is ziziwa koma pano pano ndi Malawi watsopano amalawi akufuna chilichonse zikhala pampalambanda ndiye ngakhale ino azipani udindo ndimene mwausenza onetsetsani kuti mukuuza anthu kuti ndalama zanu zikuyenda bwanji komanso zikuchokera pati kawaikende kamene muzira kali loaded wawo zina kuchita sokuzithawa kuti aizi sikwanitsa munama naye tione awupanga invite moto kwa basi kapena ino mwafuna muonjezerepo bambo Stephen Dagalira mmodzi wa akonzi Nkhani kuno ku Times Group tithokoze kuti munayo pamenepo kuonera ndithu program imene komanso ndithokozeso ine zina anga ndi yankho seunda pitirizani kuonera program ina otsatira pano pakana Times.